I bas TA Moria berngi enda. Meriah ukurta, puji Tuhan, banci denga kita ertedeh ate guna pulung i bas Zoom enda ngelakoken PA Moriata i bas berngi enda. Sebelum sibenaken PA Morianta, mari sipuji Tuhan, rende kita lebe satu lagu. Puji Tuhan, gundari doa pembuka ibabai Norata Nande Niel Tarigan, ipersilahken kami man bandu, enda Nora Nande Niel Tarigan, untuk bawa doa pembuka. Mari kita ras ertoto. Ya Tuhan kami, kami Moriamu berkumpul dalam Zoom meeting ini untuk memulai PA Moria kami pada hari ini. Kami mohon supaya Engkau memberikan penyertaan pada jalannya PA kami ini, mulai dari awal hingga akhir, dan berkati juga sinyal kami supaya berjalan dengan baik. Biarlah hanya nama-Mu yang dimuliakan dalam jalannya ibadah kami ini. Serta biarlah Roh Kudus yang memimpin kami untuk beribadah sesuai dengan kehendak-Mu. Terima kasih Tuhan untuk penyertaan-Mu sepanjang ibadah kami ini. Haleluya. Amin. Amin. Bujur, enda Nora Nande Niel Tarigan. Gundari seh waktuna kita pembacaan Alkitab si ibabai oleh Nora Nande Valencia Surbakti. Kami berikan kesempatan buat Nora Nande Valencia. Malam. Pembacaan malam ini dari kitab Efesus 6 ayat 4. Kam orang tua, ola pe sega-sega anakndu si erbanca ia merawa. Tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Si barem, bujur. Bujur, man Nora Nande Valencia, si enggo mabai kita i bas baca Alkitab. Gundari seh kita waktuna ku bas penggejapen tape kesaksian oleh Moria kita Nande Monik Tarigan ras Nande Nathan Sitepu. Si pertama lebe berikan kami kesempatan man kam, senina kami Nande Monik Tarigan. Silakan, Mi. Begi suaraku, Bi? Begi, jelas sekali, Mi. Bujur, enggo ka iberekenndu kesempatan man kami guna berbagi pengejapen enda, bagi ras kesaksian. Jadi jenda temata ndai nina ibuat bas Efesus 6 ayat 4, radu ras pebelin anak nina. Jadi radu ras pebelin anak nina jenda si ibuat kami lah jenda ningen man anak lah, tanggung jawab selaku orang tua man anak. adina menurut kami jenda bage. Jadi, uga kita pebelin anak, uga kita ras-ras, ras mamreta untuk mendidik anak. Jadi jenda lebe ibahan kami me lebe uga kita ertanggung jawab orang tua sebagai orang tua untuk anak-anakta. Elah si perlebe sebagai kita orang tua. Jadi adi kita pe enggo ertanggung jawab man anak-anakta, mungkin, Suarandu hilang, Mi. Suara hilang. Mami Nande Moli. Dengar, Bi. Dengar, Bi. Jelas, Bi, jelas, jelas. Jelas, suarandu jelas. Jadi jenda ulihi kami sitik ndai uga kita selaku orang tua ertanggung jawab man anak. Jadi lit ka nge enda tanggung jawab anak, lit ka nge enda tanggung jawab orang tua. Jadi adina kita selaku orang tua, tanggung jawabta tentu uga kita banci untuk menghidupi anak-anak lebe. Elah si terutama lebe kita sebagai orang tua. Ras kedua, uga kita beluh untuk didik anak. Ras harus kita tetap erlajar memahami uga karakter anak. Ras ketelu si ibuat kami jenda harus kita sebagai orang tua tentu harus sabar nina. Jadi, i bas kesabaren endalah kita sebagai orang tua uga bas sabar enda si melalana harus kita erlajar. Sebab adina bas la kita sabar, mungkin menghadapi anak-anak, apalagi zaman gundari, jadi untuk menghadapi anak-anak, wah, agak mesera kal bage. Jadi kadang kita pro kontra, adina perbapan pendapatna bagenda, pernanden pendapatna bagenda. Oke, jadi adi kita pe kadang la seri pendapatta, tentu anak pe banci berontak. Oke, jadi makana jenda kita tentu sabar. Jadi i bas kita berbeda pendapat pe bapana anak ras kita pernanden ras anak-anak, amin pe kita berbeda pendapat, tapi jenda harus kita sabar uga ngadapisa i bas perbedaan pendapat enda bage. Jadi jenda idat kami nina ndai harus bertanggung jawab. Uga kita selaku orang tua Ini di aku kah sinyalnya yang nggak bagus apa? Coba aku tutup ya, Mi. Coba. Enggak, enggak. Kalau Kakak Mama Monik jelas, Kak, suarandu, Kak. Jelas, suarandu. Jelas sekali. Jelas, jelas. Mungkin Kakak Mama jelas, ini ya, Mi. Kakak Mama Peter. Jelas, Mi. Jelas, jelas, suara. Jelas, Bi, jelas. Kak Mama Monik, lanjut saja. Jelas. Mama Peter, dicekkan lagi. Ya. Iulihi kami jenda uga ndai kita ertanggung jawab orang tua. Tentuna enda berat kal untuk tanggung jawab man anak-anak. Tapi adina kita enggo selaku orang tua, labo lit berat i bas tanggung jawab enda adi ras-ras kita nanggung jawabisa bage ras perbapan. E makana nina jenda ndai uga kam selaku Mamre ras Moria sepengodak sepengole nina. Jadi endamlah ibuat kami i bas sepengodak sepengole nina enda labo hal-hal untuk kita meriah-meriah saja bage. Jadi lit kang kadang suka dukana si man hadapenta, tapi adi tetaplah kita ersada arih, la padah bas untuk mendidik anak-anak, bas muat keputusan kai pe, adi kita ersada arih i bas jabuta, mungkin hal baguslah hasilna bage. Terlebih kami man anak-anak ningen dua. Jadi ia sitik kesaksian bagi kembar bage, Mengkel ras Opin. Jadi jenda uga kami selaku orang tua benar-benarlah dalam dukungan doa, e kap tanggung jawab ndai bage. Jadi jenda tanggung jawab nina orang tua enda pe haruslah uga ia mendoaken anak. Jadi terlebih bagi anak-anak enda baru-baru enda ia mengikuti tes bage. Jadi uga kita selaku orang tua. Jadi ia tes malah aku si mules rumah bage. Jadi Tuhan bage lalap, tolong sitik Tuhan, la lit kekuatan kami bage. Jadi Em kita orang tua, lang me banci saja kita enggo lawes anakta melangkah dari rumah lah ninta keluar dari pintu, adi la lit tanggung jawabta sebagai orang tua, mungkin kita, ya, kari me lit ngen kabarna gua kari, kari me hubungina kari adi enggo dung bage. Tapi perban kita ertanggung jawab man anak-anak, kita sebagai doa man anak-anak bage. Jadi si bekali ia sope lenga pe ia berkat doa kari anakku, ula grogi ya, serahken man Tuhan ya. Enda me ia kuakap adina untuk nina meteh pedah Dibata i bas pebelin-belin anak nina. Jadi adi enda tetaplah siajarken memang man anak-anak, uga kam menghadapi kehidupan enda, hanya Tuhanlah si banci jadi andalenndu bage. Jadi em si tanamken usur man anak-anakta bage. Ras kedua ndai, sepengoda sepengole nina, jadi enda me ia dat kami, jadi tetaplah kita untuk anak pe kerinana bage, bas bagian kai pe tetap kita sebagai orang tua tetap si berperan man anak-anak bage. Jadi adi jenda ningen ndai, uga anakta mendalani ia kehidupanna di luar, mungkin kita bagi gundari ninta banci si WA jaka me ninta, em kap tanggung jawab bage. Adi anak-anak rumah lawes ia ku sada tempat, lenga ia suh sada tempat, bage adina enggo perkiranku ia suh je ntah setengah jam, ence lenga lit informasina, enggo mbiar ia bage, ntah kin pe kari dung ia infona je aku nina, ntah dung je de ku ja ia, enggo terserah kam nakku, enggo Tuhan ngidah kam, lanai kam terawasiku, tapi na em ia siyakinken man anak-anak bahwa ia kai pe perbuatenna gelah namin ula ia mbiar man banta saja bage. Jadi tetap ia lit kebiarenna man Dibata. Jadi bagi kata kami ndai, untuk menjalani, untuk mendidik anak-anak ninta, seringlah memang beda pendapat kami ras bapa anak-anak bage. Jadi kami adi enggo beda pendapat ras bapa anak-anak, jadi aku ajak anak-anak sharing bage, ntah lawes kami ndarat, ntah ku ja bage, i bas kemampuan perekonomian, ntah kai bage. Seringlah bage berbeda pendapat. Tapi adina depan anak-anak kadang kita bukaken kerina, labo ka mejile bage. Soalna ia menuju, ibaratna paksa gundari ia hanya mencapai cita-cita. Jadi ula ka depanna siban kita, maksudna soal kemampuan lah bage. Jadi adi si ajak ia sharing, la kita rame-rame, mungkin lebih masuk man anak-anak bage. Jadi adi kami rumah, bage kuban sistemna man anak-anak. Adina je kami kerina, kadang bage bas kita pernanden, labo bagena nina perbapan. Jadi bas perbedaan pendapat e, si oe-oe lebe gua ka pendapat anak bage. Jadi na enggo kari erkedungen, tapi tetap aku ajak anak-anak bagenda ndai kita rananta ndai nakku bagenda, sanggup nge bage, bage bagah bage. Jadi enda me ia ajaklah anakta uga kita sebagai berteman, adi ia enggo singuda-nguda kita ka ikut harus singuda-nguda, uga pergaulenna kita ka harus ikut masuk ke dalam pergaulenna bage. Jadi enda me lah jenda untuk tanggung jawab untuk orang tua nina. Jadi enda me ia harus mbue kita erlajar man anak-anak, mbue kita erlajar man teman-temanta si enggo leben ka asangken kita, ras tentuna sabar nina. Jadi enda me sidatken kami, sabar enda kal memang harus kal memang si jemak lah. Adina sabar kita, kai pe ulihna pasti si terbaik ban Dibata. Adina la pe siakap mehuli sade, tapi bas Dibata pasti lit lebih terulin bage. Jadi rencana Dibata pasti yang terbaik. Usur amin pe kita kadang la menghasilkan mis tetamin bage jadi bage. Tapi nina Dibata harus bage lebe, harus bage mungkin anak-anak pe biar lebih mengerti gua kuasa Tuhan bage. Jadi diajak jenda pe kita usur uga kita untuk meyakinkan ku anak-anak makana ia pe dalam pergaulenna. Jadi e pe si bantu dalam doa, ersabar kita tetap untuk mendidik anak-anakta. Bagemlah i bas kami nari, bujur. Bujur, Bibi Moderator. Bujur, Mami, Nande Monik Tarigan. Maaf ya, tadi sinyalku yang ternyata kurang bagus. Jadi aku yang keluar masuk. Kupikir tadi sinyal dari Mami. Puji Tuhan sekarang udah bagus. Ya, bujur Mami, arah penggejapenndu, i ja i bas kita pebelin-belin anak, harus nge enda kita ras-ras ras Mamreta. Jadi harus sada kata me bage Mami, sepengoda sepengole kita, adi pe lit selisih paham i bas kita, ula lebe-lebe anak si cakapken, tapi gelahna banci anak-anak fokus ku bas sura-surana ras cita-citana me bage. Jadi selain kita harus memenuhi tanggung jawab mengenai pembiayaan pendidikan mereka, kegeluhen mereka, kita juga harus bertanggung jawab notoken mereka, ngajarken anak-anakta gelah tetap ernalem man Dibata, mengandalkan Tuhan i bas kerina situasi kegeluhen me bage nindu ndai mi, janah kesabaren si utama, kunci utamana man kita sebagai orang tua i bas ngadep anak-anakta, i bas pebelin-belin anak-anakta, kesabaren kunci utama harus sipergalang me bage. Bujur Mami i bas sharingndu, i bas kesaksianndu, gundari waktu ras kesempaten ibereken kami man senina kami, Nande Nathan. Silakan Mi, Nande Nathan. Bujur, begi suaraku, Mi? Begi, begi. Oke, bujur. Jadi bujur i bas kesempatan enda untuk menyampaikan kesaksian i bas ogenta si sendah, e mekap Epesus 6 ayat 4, i bas temana e mekap radu ras pebelin anak nina. Jadi kuturiken sitik pengejapenku, kita selaku orang tua, terutama Moria, pasti si inginken kal e mekap anak-anakta ndatken hal si terbaik. Jadi uga caranta e mekap erdahin kita, tetap ngajarken anak-anakta si mehuli, ras uga kita arih-arih ras Mamreta lah i rumah guna pebelin anak i tengah jabu. Jadi i bas oratenta si sendah, i bas Epesus 6 ayat 4 enda, i jenda lit si idah persinget man banta gelah kita selaku Moria ras selaku orang tua, banci kita encibalken dirinta i bas jabu, gelah anak-anakta pe merasa terlindungi. Jadi di samping kebutuhan materialna pe, tentu saja kebutuhan-kebutuhan rohanina ras kebutuhan-kebutuhan psikologina pe harus nge enda si penuhi kerina. Jadi i jenda lit si bas bimbingenta lit larangan bahwa ula pesega-sega anakndu nina. Memang mon-mon banci kap perban latihna siakap mon-mon tiap wari erdahin, Senen ku Sabtu, Senen ku Jumat ningku erdahin kantor, Sabtu Minggu ntah lit ka dahinta si deban. Mon-mon lanai kap terkontrol kita banta. Mon-mon siseken kam, mun anak te, latih kuakap erdahin e, men kena kerina. Padahal la pe sisingetken situhuna kuakap secara adi tuluslah kita tehnang bahwa kai si lakuken e, e mekap buat ia kari. Enda mon-mon la ka siakap seh adi la sibelasken. Enda mon-mon kadang-kadang mungkin ntah ncedai perukuren anak, ntah ncedai perasaanna, mon-mon lanai kap sipikirken ku je. Kita gua gelah enggo plong bas ukurta bage ka siban, bage. Jadi i bas negu-negu ras ngajari anak enda ndai bage kata si perlebe ndai seninanta Moria ndai, enda perlu kesabaran si full. Adi sibayangken min, adi negu-negu ningen, negu-negu enda la kap banci cepat. La kap banci si, wah, negu ningen harus jalan dengan santai. Adi pedas kita negu-negu, ntah kiam kita pasti ndabuh. Jadi, i jenda adi kubayangken adi negu-negu ningen harus ia sejalan, harus sabar. Jadi, i jenda ikatakenna bahwa i bas kesabaren enda, kita selaku Moria pe labo lit gegeh ras kengasupenta adi la kin Dibata si negu-negu kita. E makana sipindo megegeh man Dibata, gelah banci kita selaku Moria banci sitatang-tatang anakta, banci sitegu-tegu anakta, gelah ia pe banci jadi anak si takut akan Tuhan. Aku pe labo gedangsa pengejapenku, kesaksianku, bujur. Bujur man senina Morianta Nande Nathan Sitepu arah kesaksin si berekenndu, nambahi arah Mama Monik Tarigan tadi ya. I ja sura-suranta situhuna, kerina kita ngatakenca ngaminkenca maka ateta anakta e si mehuli jadina pagi berhasil, tapi mon-mon caranta si la pas bage ya. Jadi enggo ndai isaksiken Nande Nathan makana ada peringatan nina bas ndai bacanta, ula pesega-sega anakndu, gelah ula ceda atena. Jadi mon-mon kita memang apalagi Moria ini ya, melalan kita ngerana, mon-mon sibelasken ka kin maka siakap mon pas, padahal la pas, ceda ukurna ai, badung kerina anakku maka ku bage. Padahal kita perban enggo latih ndai siakap, umpama la pe sibelaskenna idahna situhuna, padi nge la melala ngerana ri, kita memberikan contoh, memberikan apa, role model ya, ceritana man anak-anakta. Jadi bujur, tambahi kesabaran si pul, perbanken adi negu-negu e, labo gampang, negu-negu e la banci pedas, harus memang pul kesabaran. Bujur kesaksianndu ya, Nande Nathan Sitepu, gundari seh waktuna penggejapen man senina Moria Sideban, tapi sebelum e, mari radu ras kita lebe muji Tuhan, alu rende i bas Kitab Ende-ende nomor 338, Ulu Tuah Kam Kusembah, bait 1 ras 2. Ulu tuah, ajar aku megelar, la nurihi pujin kami dalam perngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku. Teguh pagu la terundu, kuasa ras keliandu. Tetap aku daramindu, man tedehndu man bangku. Suari berngi ijagaindu, mbelin kal kekelengenndu. Ira susah numpang aku, erlebuh aku bandu. Inter usur penampatndu, erban teneng tendingku. Gundari seh waktuna maka ibereken kesempaten man Moria si enggo ersikap guna nuriken pengejapen tapi kesaksinndu i bas kita radu ras pebelin-belin anak i bas tengah jabu. Siapai pe kam labo erndobah? Ayo Senina Moria, temanya sangat menarik ini. Siapai kita? Nggak usah harus ditunjukkan. Iya, teman senina. Siapai kita? Aku tunjuk. Ini menarik sekali loh, ini kerina kita ngalakenca e, bas pebelin-belin anak e. Melala aturna kesaksianta. Kami tunjuklah ya. Coba ban kam, pertua kami, Nande Catherine Sembiring. Kameranya ditutup nih, apa lagi kerja apa gimana nih? Halo, pertua. Ya. Oke ya, cobakan ya. Isi lagi ya. Shalom man banta kerina, mejuah-juah. Begi suaraku, Kak? Ih, begi, Pertua. Jenda ya, temata radu ras pebelin anak, tujunna gelah Moria meteh pedah Dibata e i bas pebelin-belinken anak. Sepengodak, sepengole ras Mamre i bas pebelin-belin anak. Nande ras bapa sejalan i bas mereken pengajaren man anak. I jenda bagi si kata perlebe ndai, memang kita i bas mendidik anak-anak harus ras-ras ras perbulangenta ya. Jadi, apalagi gundari zaman enggo semakin canggih. Contohna lebe i bas anak-anak gundari si mungkin kita merasakan adi anakta enggo masuk masa-masa kuliah, la banci ate-ateta, kuja ateta anak e si saranken untuk kuliah bage. Adina zaman kita mbarenda banci denga, bagi aku contohna ya, aku mbarenda dari SMP aku pengen jadi perawat bage. Jadi, tamat SMP masuk SPK ateku, tapi la bere bapak, mama mendukung. Jadi, gundari si alami ka bage, suruh anakta ku kesehatan la yang nggit. Jadi arih-arih ka ras orang, ras pasangenta, ras mamreta i rumah, arus iarahken nina. Jadi sementara anak-anak enda, bancilah ia si dukung bage. Jenda ikatakenna kita sepengodak, sepengole nina. Jadi ras-ras kita ras mamreta mendukung cita-cita anakta enda. Memang la banci sipaksaken. Contoh, merat ateta kita anakta jadi dokter, si sekolahken jadi kedokteran, la atena tutus malah DO. Lit kap mbarenda bas Kabanjahe, abang temanku lah bage ya, lit bas Kabanjahe marga Damanik. Atena ia masuk pendeta. Tapi bapakna nurusa ku teknik mesin bage. Lulus ia memang bas USU ia, tapi dengan perjalanan waktu, akhirna abang enda ndai DO, jadi ia jadinya kayak depresi bage, sempat ka kok ertambar ia ku psikolog. Bage, kenca enggo mate orang tuana ndai, akhirnya dia berhentilah dari kuliah itu, akhirnya ia masuk ku sekolah pendeta ndai, jadi tutus ka ia bas pendeta ndai. Jadi enda mungkin contoh ya, jadi memang kita harus, kai pe harus i sepengodak sepengole janah sieteh kal anak enda e me titipan Dibata bage ia. Jadi kita mengharapkan, jadi sieteh makana anak si ipelimiken man banta enda kerina, anak titipen man arah Tuhan nari man banta untuk kita jaga, bagi nandai ula si pesega-segana. Memang bagi kata nande Natan ndai, lit ka kok perpayona, mon kita ya manusia biasa, tidak luput dari rasa emosi, bage latih siakap mulih erdahin, lenga pe kita kundul, lenga kita dung ridi, mis mama, cerita-ceritalah tentang sekolah mon adina kita. Tapi memang kita harus berusaha memang bersabar ya, emkap intina kita sebagai Moria, sebagai Mamre, sepengodak sepengole enda harus memang kita harus bersabar menghadapi anakta si genduari enda bage, apalagi kita lit si nguda-nguda, lit ka anak perananta. Kuakap si alami nge adina melawan anak si nguda-ngudanta mulih, mis nge kita khawatir bage ia. Jadi, jenda marilah, Moria, sietehlah maka pedah Dibata i bas pebelin-belin anak. Nah, jadi kitik-kitik nari seh pe anakta enda erjabu, punya anak, lit kemputa, kuakap la erbias-bias ya la kita lit rasa apa ya, habis untuk mengasihi ras pebelin anak enda. Jadi sekali nari sepengoda semengole ras Mamre i bas pebelin anak-anak enda, nande ras bapa sejalan i bas mereken pengajaren man anak. Memang kita tidak harus menuntut anak harus jadi kai, tapi kita bisa mengarahkan. Enda mungkin i bas kami nari, Kak Moderator, bujur, Tuhan si masu-masu. Bujur, pertua kami, Nande Catherine, i bas kesaksinndu, ya, sepengodak sepengola i bas pebelin-belin anak, ya, harus bersama, perbanken jaman si gundari enggo canggih, ya, memang la banci sipaksaken sura-suran, tamina pe mungkin menurutta, adi ku je kam nakku, merandal, bagi pagi dibutuhkan ninta, tapi la ku je sura-surana la banci sipaksaken. Erbahanca la lit semangatna nari adi sura-suranta siban. Jadi kita hanya mengarahkan, memberikan pandangan dan mendukung. Me bage nindu ndai pertua ya. Ya, tetap ya, kita harus menjaga titipan Tuhan. Anak e titipan Tuhan, tanggung jawabta kepada Tuhan ya. Luar biasa ya, pertua. Jadi tetap dari semua tadi yang sudah memberikan kesaksian, kesabaran itu tetap harus menjadi kunci utama ya, man kita Moria. Bujur, pertua kami Nande Catherine, i bas penggejapenndu, kesaksianndu. Gundari ibereken kami kesempaten denga man Moria si atena mereken penggejapenna, nggak usah kami tunjuk lah ya. Ayo silakan Moria. Masih banyak waktu kita kok. Iya nake, menarik kel e deh, kerina ke kita merasakenca. Masih harus ditunjuk kah? Oke, kepada Moria yang sungguh sangat senior. Kami mintaken man kam kakak kami Nande Cici Purba. Halo, Kak. Biasa kesaksianndu sangat luar biasa membangun kami Moria-Moria muda, muda. Ya, mungkin kesaksian aja kali lah, Kak, bo nde kubaca kal kerina bimbingen enda saja. Enggo nde lit piga-piga senina Moria si enggo ngerana erlebe, aku pe kuturiken ka sitik kesaksian, mungkin tah pengalaman si niperoleh selama enda. Senina-senina Moria, ndai temanta radu ras mpebelin anak. Tujunna gelah Moria meteh pedah Dibata i bas pebelin-belin anak. Si peduaken tujunna sepengodak, sepengole ras Mamre i bas mpebelin-belin anak, atau nande ras bapa sejalan i bas mereken pengajaren man anak. Memang untuk mendidik anak enda labo gampang ya, harus memang metenget. Memang jenda ndai nina memang harus sepengodak, sepengole, tapi memang enda pe la ka bo gampang, lit ka nge perbapan mendidik anak enda, tugas nande nina. Zaman-zamanna lain rusur, tapi adi kuakap adi gundari kita kuidah i bas pamulang enggo nge ersada arih, i bas kuidah kegiatan Mamre pe enggo mejingkat, tapi adi tupung kami ka, la ka bo bagi aku sendiri, bapa pe i tengah jabu, bagi idahndu marenda ku gerejana pe labo ka mejingkat, tapi ya, ia memang la pe mejingkat, tapi adi ngorati kata Dibata sendiri-sendiri pe ia bacana rusur Alkitab. Jadi aku ka nge rusur ipandangi adi aku la on the track bage la mendidik anak. Tapi memang ia la kin beluh ngajar anak enda, ia sinik ngenca tehsa, tapi menurut ia, aku iawasina rusur uga aku mendidik anak bage. Jadi, lalap denga aku ipersingetina adi enggo akapna aku sibuksa, kujah kujenda dinas, dungna aku itegurna ka. Jadi lit nge pelurussa bage. Sebab nina perbapandu be, anak enda nina, tapi adina lalap lah iarak-arak, banci denga gampang kam ngajarkenca, tapi adi enggo kari lanai kari, enggo melenceng sitik, enggo kari menyesal kam seumur hidup nina. Jadi adi sen katandu, asa pe bias, asa pe kurang. Nah, memang sanga ndai memang kami bas TVRI cukup gampang memang muat duit ya. Karena TV saingan belum ada, ke mana pun kita kayak orang manja gitu. Bikin beritaku, bikin dunia dalam berita, duit. Nah, tapi aku rusur ipersingeti bapa tengah jabu, makana labo e kal menayakenta nina. Maka aku merenung aku, ya bener juga ya, anak-anak ini kalau udah melenceng nanti, enggo ka kari bahaya te. Memang aku ya erdahin pe, berusaha aku untuk memperhatikan anak i bas persekolahanna, di si diberu memang ya bas, ula kal kena sempat jadi masalah anakku i bas sekolah, sebab adi masalah kena i bas sekolah, aku ipanggil guru, enggo ka kari aku itegur guru, rusur pengawasenku memang dalam sekecil apa pun harus memang kuperhatikan orang ini. Bukan dari TK ya, sampai universitas memang perhatianku full bagelah. Memang lit masana anak enda enggo seh mahasiswa. Enggo seh waktuna ia nusun skripsi. IP-na ndai bagus e kerina, di atas 3. Bagus, bage, si beru bagus IP-nya. Tapi, loh, orang kak udah nyusun skripsi, kam mana pula ini kendala? Jadi cari tahu ka ia, uga ka kita maka lit kendala enda. Nah, lawes ka aku ku kampus, kuga nge masalah anak enda ndai, Pak. Makana temanna enggo skripsi. Iya, Bu, sebetulnya dia bisanya, cuman hari itu karena sempat dia sakit, absen dia sekian waktu, udah terlambat. Tapi bisanya nina, maka kuarati ka, iban juga kam nina anakku, bahan-bahan buat saja nih. Makana soal kitik nge, menakensa saja. Jadi, ya, udah lama kalau kayak gitu, maka jumpaina ka pembimbingna, maka mulaina ka bage. Makana lit lalap bentur-benturen, labo mulus kal kerina anak enda sampai apa ya, memang beluh ya, tapi lit kal satu hal, terbentur ia. Bage contohna Cici marenda ya, ia bas akuntansi. Enggo ia skripsi, enggo skripsi, enggo mejile kerina, jadi mentok. Ih, kai nge mentok ne makana lalap kam jalan di tempat nih. Nah, katakenna, perlu kena kak data keuangan tahun 1998, ya susahlah nyarinya ke mana-mana. Ya, itu bisanya dapat dicari. Nah, aku cari di Bapepam, cari di kampus-kampus, dapat itu, ningku. Ya, cobalah Mama. Terpaksa kang memang aku mengarahkan ia jumpai si anu, je dat kari data, perlu ia data sade, pembimbingna ndai adi enggo data sade, data sade. Ternyata si bukaken, terbuka. Oh, ini kalau data yang ini ada, emang harus cari begini-begini. Dapat. Nah, jadi endam katangku, senina-senina Moria, memang harus kalau kita metenget, ya kita berusaha memang kita pe minta doa, sebab sipikirken, ugalah kari bagenda anakku enda, gelah enggo kami niadung sekolah, banci kami nierdahin, gelah ulanai kami pagi pudi-pudi metua kal kami, e ka jadi pikiren lalap bage. Jadi ya, memang ya lit ka agak mulus, lit ka lang, tapi kai kurasaken i bas aku metenget, sabar, bagendai lit ka anak e rawai pe la masalah, lit sada rawai enggo mbenceng. Jadi endam ko kap ia kita selaku nande harus sabar. Jadi metenget. Endam ia, tapi si penting kal memang berkat doa ya, aku pe adi berperan dengan mengenai anak memang aku cukup apalah ya, cukup hati-hati betul, sebab la kin kari ku pelurus, aku kang pagi salah, salahken bapana kate, kemarin enda rusur. Jadi endamlah memang kerja berat ya, sambil kerja, sambil sekolah. Mana lagi orang itu Katolik ya, ambillah kecoa apa nina, enggo terpaksa sibuk keterampilan-keterampilan, hal-hal kecil bage, maka ita pe idahna, anak-anak enda pe idahna kita tutus ateta ndukung ia, ia pe tutus atena sekolah. Bage. Jadi bage kam pe kerina si nguda denga endam ia ula melantar. Lit kari anakta i ja sekolah, enda pe ula ka kita enggo kari beres bage, gundari lain ka zamanna ras si mbarenda. Makana metenget kita, cobalah ya dampingi, monitor sekali-sekali ku inganna sekolah, uga kelemahen anakku enda, ya ku marenda, adi si nguda, lalap la banci sekaligus ia ujian, ya, boro-boro sekaligus ujian lulus. Harus ka ngaku ku kampusna manjar-anjar, iya, Bu, dia ini belum lulus, harus ngambil semester pendek. Kutaken ka jagar-jagar, kamu ada harus semester pendek, nina. Oh, mama datang ya ke sekolah. Ya enggak, ada temanku di situ, gurumu, ning saja, ya, bilang, udah yang ku sekolah nah, ku arah belakang bage ia. Jadi bagem senina-senina Moria, si banci ka kubagiken tip man kam kerina si nguda denga, ya puji Tuhan lah ya, sekarang anak-anak sudah berkeluarga semua, tapi e pe tugasku lenga ka bo ngadi, ngarak-ngarak kempu, lit ka uga ka kin mendukung ka nandena ka erdahin, ya bage Cici, ia i Pekanbaru, kerjana auditor, ya. Di Pekanbaru lah ia ngodit, labo aku perlu ku jah. Tapi adi enggo kari ia ngodit ia i luar Pekanbaru, harus kang memang aku ikut marenda waktu jum-jum ndai. Dage gua kaban bagi kala mendukung-mendukung anak. Jadi endam ia, enda kerina berhasil memang arah toto. Tapi emkap adi kita nggeluh denga, enggo ka pe erjabu, lit nge lalap. Karena ya sedapat mungkin kita si pedeherlah kita ras Tuhan, makana kita pe ngasup ngadapi si uga pana pe bage ia. Jadi endam ia, adi tip-tip sitik kubereken man bandu, mbera-mbera banci ka ibuatndu apai ka si tengteng ka ilakuken ku anak. Bujur nakku, Mama Peter. Ya, bujur melala. Ke-mute kam, Kak, Kakak Nande Peter, buka dulu mic ndu, Kak. Oke, sorry, sorry, maaf. Bujur melala man kam kakak kami Nande Cici, pengalaman-pengalaman si berekenndu jadi pelajaran berharga sekali man kami kerina Moria si nguda. Ya, seperti kam bilang, beda zaman, beda cara ya, Kak, ya. Tapi tetap peran Mamre itu ada, tapi dia hanya Moria yang menyampaikan, tapi dia yang memberikan saran ya, Kak, ya. Jadi tetap bisa sepengole dengan cara yang berbeda. Moria yang menyampaikan, tapi pengajaran tetap ada dari Mamre. Bujur, Kakak, ya, selalap metenget nindu memperhatikan anak-anak, mendukung anak-anak dari kitik-kitik nari, seh kuliah, seh sampai erjabu, tetap harus kita dukung, kita perhatikan. Ras kuncina selain sabar ndai, paling penting itu berdoa ya buat anak-anak kita ya, Kakak, ya. Ya. Kakak, bujur melala i bas pengalamenndu. Bujur deh. Seh waktuna gundari makana si bereken man turang diaken Bapak Ekel Tarigan untuk berikan kesimpulenna, tapi sebelum seh ku kesimpulen, masih ada lagu nyanyi atau langsung doa simpulan ya, Mia, Mama Gebi? Doa. Oh, doa kesimpulan langsung ya. Man kam nande kami, Nande Peni Tarigan, babaindu kita i bas doa kesimpulan, gelah siserahken man diaken Bapak Ekel Tarigan. Silakan, Nande. Enggo begi soraku? Begi, Nde. Sipebulat ukurta ras si ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi kataken bujur kami man bandu Tuhan, sebab tetap igejapken kami lias keleng atendu si nemani kami bas kegeluhen kami. Maka i bas berngi enda pe Tuhan, banci kami ras-ras i bas media Zoom enda guna ngorati katandu. Bapa, enggo melala moria-moriandu si mereken penggejapen kerna uga mendidik anak enda, Bapa. Ja Tuhan, anak si enggo titipkenndu man kami, keluarga lepas keluarga, maka kami harus sabar, uga tetap ndidik anak enda, Tuhan, kula meteh mehuli ras nandai kerna Kam, Tuhan kami. Tuhan, enggo melala moria si mereken penggejapen, maka seh paksana Tuhan enda isimpulken diaken kami, Bapa Ekel Tarigan. Tuhan, iendesken kami kesimpulan enda man diaken kami enda, Kam tetap si mereken bana hikmat Tuhan, gelah kata si berekenna man kami, firman Tuhan si berekenna man kami bas berngi enda, jadi gegeh ras jadi pegangen i bas kegeluhen kami, guna ngarak-ngarak ningen ugada mendidik anak enda Tuhan i bas keluarga kami. Ngendesken kami, diaken kami enda man bandu Tuhan, gelah kami Moria pe banci ngasup ndengkehkenca kerna katandu, tetap berekenndu sinyal si mehuli man kami Tuhan. Endam toto kami Bapa, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Juru Selamat ningen Penebus kami. Amin. Bujur atas doanya, Nande Peni Tarigan, gundari serahken kami man kam, turang kami diaken Bapak Eka Tarigan. Waktu kesempatan diberikan kami. Bujur, turang, dingen turangku ka sekalian, bujur pe bas totondu, Nande Peni ya, di Salom, mejuah-juah man kam kerina nande kami, Moria. Jadi, salam sehat man bandu kerina. Jadi, kami secara pribadi meriah kal ukur kami. Ja kami banci muat bagin i bas PA Moria berngi si sendah. Maka bujur sekali nari kataken kami man kam kerina nande kami Moria, terlebih pengurus, i bas kam mereken kesempatan man kami lako ikut i bas PA Moria wari sendah. Tuhan si masu-masu kam kerina dingen si mereken kemalem ate man bandu kerina nande kami. Bujur. Jadi situhuna arah akap kami arah PA-ndu si wari sendah, kam nuriken kesaksinndu kerina, kami luar biasa, kam uga memahami kata Dibata i bas PA-ndu wari sendah. Jadi, alu bage gia ibuat kami ka bagin kami. Jadi, alu tema radu ras pebelin anak. Janah uraten i bas PA Moria enda ibuat i bas surat Epesus. Perlebe maka surat Epesus enda, adi enem pasal situhuna. Bindu pemena seh peteluken, si situhuna nuriken uga kinirsadan ras Kristus. Kinirsadan ras Dibata Jesus Kristus si enggo mbebasken kita. E bindu pemena seh peteluken. Janah adi bindu 4 seh peenemken, ikut pe i bas bahanta enda wari sendah. Je Paulus ngajak si ngoge surat enda maka nggeluh dame, gelah persadan i bas Kristus banci tuhu-tuhu teridah i bas kegeluhen ras-ras. Jadi, gelah min kerina kalak si enggo ersada lit persadan i bas Jesus Kristus banci nggeluh dame. Tentuna erdame ras sesama tinepa, erdame ras sesama si erkiniteken man Dibata, terlebih-lebih erdame i bas jabu. Dame i bas jabu, je tentuna lit ndehara, lit perbulangen, lit anak. Tujunna gelah erdame. Tentu, adi enggo erdame sada ras si debanna, dat me kemalemen ate. Tentu, e sura-suranta kerinana. Moria nande kami si kelengi Tuhan, tentu, radu ras pebelin anak nina. Janah arah kesaksin si enggo ndai berekenndu kerina, tempa-tempa anak e enggo dat mbelin, enggo galang, enggo banci arih-arih. Kecuali ndai, kaka nande Cici ngatakenca TK nari. Tapi situhuna nande kami, kekelengen kami kam kerina. Adi ningen arah tema enda radu ras pebelin-belin anak nina, tentu dasarna pemenana nggo lit je koalisi. Harus sadari lebe. Pemenanna kita erdemu ras adumta tentuna erkiteken koalisi. Jadi koalisi da kam ras-ras. La banci sekalak-sekalak. La banci nande saja, la banci bapa saja. Tentu harus lit je nande ras bapa. Situhuna min bahan enda je min perbapan ras pernanden, je Moria ras Mamre. Tapi aku ngenca Mamre je ras kalenda mekin. Lalu dalih. Bagi kita ndai, adi tempa-tempa bagi kita ndai ngerana, tempa-tempa anak enggo jumpa kita galang. Banci siajak, sirahken ku jah ku je sebenarna. Padahal lang situhuna, kata kami ndai, kita erdemu, tentu adi singet, tah ingetndu PA-ndu minggu si lewat. Uga je ndehara Manoah. Si mendekah adat pupus tentu arah toto. Toto, janah kai harus iban kami nina. Tentu bas minggu si lewat keterbukaan, ngoge. Bukan, terbuka sada ras deban. Akap kami lit hubungenna ras si wari sendah. Nande ras bapa harus terbuka. Janah pe tentuna, bagi kita ndai pemenaan perjabun, aku la kueteh, tah kam kerina, ntah banci ja, ntah mula erjabu nai, nggo lit arih-arih, nai tubuh pagi anakta, bagenda siban, bagenda siban. Jadi minggu si lewat kai harus ban kami nina, oge. Apa yang harus kami lakukan? Sope lenga reh anak e. Maka ajari erkemalangen man Dibata nina. Maka setuhuna nandangi anak i bas bertin nari pe min enggo ersada kita nande ras bapa. Pertama lebe totoken, notoken. Uga pagi sura-surata anak e. Tentu la lit orang tua si sura-surana anakna la maba kenamen. Kerinana maba kedamen. E maka pengajaren nandangi anak setuhuna mulai i bas bertinna nari. Guna gundari zaman teknologi pe enggo sieteh, maka lit nina di anak bas bertin nari pe perdengarkan lagu-lagu rohani. Anak bas bertin nari pe setuhuna enggo banci erlajar anak-anak e. Labo nca mbelin saja. Seterusna pe bage enggo tubuh. Setuhuna radu ras, banci peganci. Sada hal ngenca la banci peganci Moria ras Mamre melahirken anak e. E mutlak bagindu nande kami. Ras adi nyusui, banci bereken susu Dancow tah kai, tapi adi ASI, e pe kam ngenca banci berekenca. Lang si debanna kerina banci kita peganci-ganci, banci kita arih-arih. E maka tujunna meteh pedah Dibata i bas pebelin-belin anak. Tentuna bahanndu, bahanta i bas PA enda, sada ayat kal ngenca, Efesus 6 ayat 4, sada pe ayatna, dua je maknana. Sada ayat e, dua je ertina. Si pemena lebe Efesus 6 ayat 4a, "Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbanca ia merawa." Tentuna enda larangan, ilarang pesega-sega anak. Tentuna i bas kitik-kitik nari pe ula pesega-sega. Ula pesega-sega anak si erbanca ia merawa. Uga kin pesega-sega anak, kai kin ipesega-sega ningen e? Uga ipesega-sega anak. Tentu bage tandai. Kitik-kitikna nari pe anak-anakta situhuna enggo banci erlajar, enggo teksa. Lenga pe umpamana sekolah, megati lit kata larangan bas kita nari, ntah pe ancaman. Jangan. Ula kuit kuena ninta. Adi umpamana sikatakenlah akibatna, kuitna sesuatu, e mejile. Tapi jangan ninca siban, awas. Awas ko ya. Ntah sisuruh ka. Saya mama hitung satu sampai tiga. Satu, dua, tiga. Pagi pe ulihi ka. Kerjakan ini, kalau enggak, mama hitung. Mungkin de pertama hitungndu, getokndu ia. Oke. Dungna ulihina ka perbahan si la akapndu sikap. Awas ya, mama hitung. Dungna suh bandu ngadi telu la ka getokndu. Ngadi getokndu lah konsisten ka enggak e mekin. La ka getokndu. Pagi pe bage ka. Salah sada contoh pesega-sega anak dungna bage tandai. Nande kue pe labo konsisten ben. Nah. Nsiusur junguti. Jungut-jungut katawari pe. Nah, sitik-sitik merepet. Sitik-sitik merepet. Momon merepet, ya. Latih ka memang kapndu, nande kami. Ntah kai kande si mendahinken, capek. Anak la terkataken, ape ka pasangan meliar-liarna. Bas kitik denga, rusur si pesega-sega, si gunjak-gunjak. Kitik denga pe ia si bage tertanam i bas memorina. Teridah kita la konsisten i bas ia kitik nari, enggo lit bas memorina, enggo tertanam. Mesera ia erlajar, motu nari ngkel engko, bage pe lang kam. Masa ini aja nggak tahu? Dungna motu, kepe aku tena ka. Sikataken usur motu, bodoh, tolol. Kerina mpesega-sega anak. Dungna kita kang ngenda kari ngaloken akibatna. Erbansa anak lanai lit percaya dirina. Usursa sikataken motu, bodoh. La terkataken ras si debanna, ras si debanna. Bage tandai, enda situhuna bas kitik-kitikna nari, bagi kam pe mana telit Moria Muda. Sikut pulung i bas paksa enda, ntah mungkin pe lenga dat pupus. Jadi kata persinget tuhu-tuhu, maka i bas bertinna nari pe, usahakanlah, tutoken lebe eteh makana ajaran si mehuli penting mulai i bas bertinna nari. Sebabna adi lit kap istilah kalak Karo, nipe lau e pe dipesega-sega lalap nandangi tagutna kita nina. Lalap ganggui, tagutna dungna. Anak-anak e pe bage. Dari kandu si junguti ru, sekitik-kitik nari, katawari sitik salah junguti, junguti, junguti. Dungna pagi enggo kita metua. Tading kita bas rumahna. Mulih kang kari kata tandai man banta. Nande si la terkataken agawan banta ya. Enggo metua lagi sedak nari kang ipusu e. Mbersih belasken bana. E kam kari dungna reh man banta. E maka ula pesega-sega anakndu nina. Erbansa ia merawa. Langa adi bahasa Indonesianya kaum bapa nina kap bapa-bapa. Jangan bangkitkan amarah anakmu. Man perbapan saya katakan kaum bapa-bapa nina. Jenda kam, kam orang tua. Je Gume, je Moriana, je Mamrena. E maka dilarang. Ula nina Paulus, oh, ula kal pesega-segandu anakndu. Nah, contohna, ula nai usur junguti, ula nai usur awai. Ndai harus lit je kesabaran nina ndai. Memang harus kisabar terlebih zaman gundari enda. Anak-anak enggo kenca melek matana enggo tehsa HP. Nce ula ninta, enggo galang ka anakta, ula kam erHP ne, sementara kita pe si jemak. Ula kam erHP nak, kula ergame ne, idahsa ka nande nangkut HP lalap. La sesuai perkataan ras perbahanen. E maka penting, ula pesega-sega anakndu. Ya, ndai ya. Adi merepet kin kita selama enda rusur, kurangi repetna. Suana merepet pe kam la lit oratna. Kam nge cakapndu latih. Anak ndai banci kal begikenna. Jungut-jungut kam je, sedak pusuhndu. Langa bo tentu masuk ku bas ukurna. E maka si peduaken, si penting. Adi si ndai erkiteken kam jungut-jungut banci kehilangan sukacita, kehilangan pengharapan, kehilangan harga diri. Usursa junguti ndai. Dungna bage kita ndai. Sekelilingta enda sieteh narkoba, miras kai, ku je me lausna. Uga maka bagi anakku ninta, la sisadari momon bas kita nari rehna. Arah perbahanenta nari. La akapna dame, la akapna malem, sekali pe akapndu la kedamaian ibelasken. E maka si peduaken enda anjuren ras perintah. Anjuren ntah pe perintah. Epesus 6 ayat 4b. Tapi i bas pebelin-belin ia ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Em tanggung jawabta. Bagi kata Nande Monik ndai, la terjang mereken nafkah. Ya, la terjang sibereken ia gelah mbelin tubuh. Mbelin ku galang. La terjang bage. Tapi yang paling utama, ajari dingen tegu-tegu ia nandai Dibatana. Monda kam siakap kap anak-anak e pentadaken Tuhan e cukup arah sekolah minggu saja. Guru sekolah minggu naka sisalahken. Kai nge iajari guru mah, la lit sopan santunmu sitik pe ninta ka. Padahal dari rumah pengajaran nandangi Dibata kita orang tua. Kam nande kami ras kami perbapan. E situhuna tanggung jawab mutlak. La bas kalak si deban nari, bas nandena ras bapana. Jenari me seharusna nandai Tuhan e. Maka wajib selaku nande ras bapa pentandaken Dibata man anak-anakna. La banci iandalken kalak si deban, guru sekolah mingguna ras si debanna lang. E mutlak tanggung jawab nande ras bapa. Tegu-tegu janah ajari bagi si ngena ate Tuhan. Tentu si utama lebena ndai. Paling tidak ertoto e siajari anak-anakta gelah tehsa ertoto, man ise ertoto. Kita pe situduhken. Lang ertoto kam nak kuningen, nandena pe ras bapana la ertoto. Ma labo jadi usihen. Ku gereja kam nak kuningen. Bapana taruhken ngenca pamana. Labo ia ikut ku gereja. Ai mal jadi kebingungan man anak-anak. Isuruh aku nandai Dibata, tah bapa enda perlu tandai Dibata, tena. Tentuna enda bas awalna nari kerina, bas kitik-kitikna nari. Gelah reh belinna terbaba-baba. Momonca galang e kap siakap makana je, banci iajari, tegu-tegu ras kai si deban. Padahal dasarnya dari bayi, dari awal. Kitik-kitikna nari. Adi banci bas bertinna nari pe enggo begikenna rusur kata-kata Dibata e. Adi banci min kalak si hamil rusur ia ngogeken firman Tuhan. Adi banci min pasanganna e, sampingna e, adi anak kin baru tubuh, usurlah begiken, ntah kin pe anak kitik-kitik denga firman Tuhanlah ogeken, ula dongeng-dongeng si debanna. Ma bage tanda, carata petandaken anak-anak man Dibata. Tentu adi enggo tandaina Dibata, la mesera-sera ngatakenca. Memang kai pe ningen kerina ulih toto. Toto. Doa. Banci kang pe memang ertoto pe kita, lenga ka bagi sura-surata. Ateta rusur ka bagi sura-surata kal si jadi arah pertotonta. Janah penting pengajaren i bas jabu ncidahken kasih sayang. Buaki sikeleng-kelengen nandangi sangkep nggeluh. La pe kita ngerana adi idah anakta nandangi seninata, nandangi turangta, ersada arihta, ersada cakapta, la pe siajarken idahsa. Tehsa, uga bersosial ras si debanna. Ini penting siajarken. Janah jujur. Jujur e kal si ngena kal ate Dibata, jujur i bas kai-kai pe. Maka nandangi anakta pe kita harus jujur. Harus jujur nandangi perbapan ras pernanden i bas pebelin-belin anak. Banci ka sidah umpamana, keluarga adi Abraham ras Sara, uga ia pebelin-belin Ishak, ersada kal arihna, seh kal ulina anak e. Tapi uga Ishak ras Ribka, i bas ia pebelin anak si dua, Esau ras Jakup, sada nandena ndidiksa, sada bapana ndidiksa, tentu turah je la mehuli, bermusuhen. E kap la jujur sada si debanna. Anak ndai pe sibiaren. Anakta kan ukur sibiaren rumah. Nih, gua denga gere. E maka penting jujur sada ras si debanna. La lit anak mama, la lit anak bapa, duana seri. Arah perbahan la perlu kata-kata saja. Janah i bas negu-negu enda pe bage ndai. Mulai kitik-kitik nari sidahken, tuduhkenlah contoh si mehuli man anak-anakta. Aku lit sada pengalaman mbarenda. Aku tading ras Nini Bulang, Sitepu mergana, ras Nini Ginting. Anakna lit pitu. Tambah aku sada, jadi waluh. Tambah Bulang ras Ginting, enggo jadi 10 kalak. Bulang enda labo tehsa ayat-ayat, tapi tehsa kekelengen uga mbereken contoh si mehuli. Sederhana kal banna contoh. Anak pitu tambah aku sada waluh. La banci lang i bas tep-tep wari ras kerina man. Adi berngi enggo wajib. Adi pagi-pagi, banci kari si lampas laus sekolah si debanna, tapi usahaken ras-ras. Adi ciger erkiteken deba melaun mulih ku juma ras si debanna, banci la ras. Tapi setiap wari wajib berngi ras kerina. Man. Janah ulang enda labo melala ngerana, tapi cidahken arah perbahanen, i lebe-lebe kami kerina labo ia pernah jungut-jungut, la pernah ganggan sora ras Nini Ginting. I bas mane ituduhkenna, sada lenga je, sada pe la banci man. Ngajari kedisiplinan. Gelah disiplin. Sekalak la je, sada pe la banci man. Adi enggo je kerina, e maka man ise sintua bas jabu e, lebe-lebe manakan, enggolah man sada rimah pe la banci lit tading i bas piring. Menghargai, menghargai uga susahna ndarami nakan harus ihargai, nakan pe harus ihargai. Uga ka nandangi kalak si nggeluh. Nandangi si nggeluh tentu lebih saling menghargai. Nandangi nakan pe harus ihargai, sada ngkerimah pe la banci sisa. Kerina harus nucisa piringna masing-masing bas lingkaran 10 kalak e, giliran ise enggo lah cuci, amina lagi kari bersih, tapi enggo cuci. Kari lit kai tugasken ise nucisa maka enggo melikas kerina. Tidak banyak omong, tapi aturan harus ikuti disiplin. Tuduhkenna uga ngergai sada ras si debanna. Kerna perpatung pe bage. Tiap pagi-pagi seri kerna patung. Ter 50 perak sada jelma. Aku kempuna. Bali ras anak-anakna kerina. Kempuna anak beberena. Tapi arah pengajaren si e i bas mane je me iajarken si apai kin la tengteng, je ipersingeti, janah bahasana la pernah ngataken engko. Kam kerina. Man si apai pe kam, nakku. Tuduhken arah perbahanen, la perlu arah kata-kata kujah-kujah si debanna kerina. Disiplin. Mungkin bas kita zaman gundari enda kedisiplinen pe enggo mesera kal. Tanggung jawab kerina kami berena tanggung jawab sada-sada harus laksanaken. Adi sada nuci piring, bibi si enda erdakan enggo tanggung jawabna, erdakan. Bibi sada nuci uis kerina cucina. Bibi si enda nggosok enggo gosokna kerina. Aku dahin kumuat gagaten enggo kubuat gagaten. Tanggung jawab. Iajarken kitik-kitik nari. Terus asa gundari pe kuidah bibi ndai ras mama ndai kerina, ersada kerina rehna. Malem ate ting ndai natapsa. Tidak banyak berbicara, tapi contoh iberekenna. Gundari uga anak-anakta i bas tanggung jawab, kuidah melala anak-anakta lanai tah tanggung jawab. Si suruh pe bagi kita ndai. Ntar. Ya anakku, ntar ma, ntar pa. Engkai erkiteken kedisiplinen ndai bas kitik-kitikna nari lenga siterapken. Jadi, Moria si kelengi Tuhan, enda penting ajari dingen tegu-tegu anakndu bagi si ngena ate Tuhan nina. Tentu bagi tandai, kam nande kami harus penuh kesabaran. Penuh kesabaran. Harus sabar. Sintah bagi kita ndai anak-anakta si gundari, Enggo bagi mesera si ngatakenca. Em harus tetap sabar, totoken. Banci jadi memang gundari sikataken la idalankenna, tapi adi tetap sikataken si mehuli e, i bas sada paksa pagi ingetna kai sikataken kita ndai, je robah ia. Banci jadi bas gundari latih kal siakap ngarahken anak-anak e i bas persekolahenna, i bas pergaulenna ras kai si debanna. Tapi usur kataken uga orat nggeluh ersosial, erkade-kade ras si debanna. Tentu i bas sada paksa pagi banci ingetna je lakukenna. Janah sada hal si penting i bas jaman gundari ndai, bagi kita ndai, tentu i bas tep-tep jabu kita, lit anakta dilaki, lit anakta diberu. Jenda kam peran sebagai nande, adi anakta kin si nguda-nguda, kamlah nande kami Moria, ngajarisa uga berperilaku yang baik, sopan i bas peruis, sopan i bas perngerana, pertingkah laku. Mberekenndu anakta si nguda-nguda. Si pediat uisna je seksi-seksi. Kam labo mehuli tatapen, ape ka terlebih ku gereja. Tugasndulah nande kami man anak si nguda-nguda denga, uga kin mehuli erteman, perlu isingetken kerusur. Tentu adi kami perbapan, ntah meserasa kap kami. Tentuna je arih-arih perbapan ras nanden ambil tugas i bas si e banci kam nande kami ngajarisa. Uga orat nggeluh si payo. Kam melala sidah. Gereja bagenda sepan-sepan ka ro e, erkundul pe enggo mesera. Nda kam si undang ka e si la mehuli. E maka perlu isingetken rusur kam pernande Moria, ula bosan-bosan. Bage ka pe nandangi anak dilaki, tentu kami ka perbapan, uga ka ngajarkenca perilaku si mehuli. Jadi radu ras arih-arih nande ras bapa, uga i bas pebelin-belin anak, negu-negu anak, gelah tentu i bas jabuta adi terajarken anak e dame i bas jabu e, malem ateta. Em situhuna tujunna i bas PA Moria wari sendah. Gelah lit kedamen i bas jabu. E maka ola pesega-sega anak, gelah ola ia merawa. Ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Gelah dame siakap, malem ateta. Bage me seharusna. Janah tentu bagi kita ndai, lit ka nge enda kam, anem nagi arih-arih ningen ndai bapa ras nande, lit ka nge enda kam bapa, kam ka nande. Tapi ning kami, tetaplah kam megegeh, tetap ertoto man Dibata, pengarapen man Tuhan, tetap sabar. Sebabna adi kam nande, nande adi bas kalak Karo kita, jadilah kam bagi manuk si indung-indung nina. Uga pe anak e sada, tah nterem gia anak e, kerina keremkenna. Kerina sikap banna. Bage me kam nande kami. Anemna gua gia sekali anak e, lit si mekeng, si mesera ngatakenca, tapi kerinalah kepkep, rangkul kerina. Gelah malem ate anak e. Anemna gia sekali perbapan, siakap umpamana la periatekenna. Pas nge bagi manuk si indung-indung ndai. Sabugan e lo pernah periatekenna. Tapi beruna ndai, anakna e kerina keremkenna. Sikap kerina teruh kabangna e. Em kam luar biasana nande kami. Tetap ndai. Tetap kam jadi nande, ingan tu nande. Tentuna i bas PA Moria wari sendah enda, gelah tersehi bagi tujun enda ndai, meteh pedah Dibata i bas pebelin-belin anak, sepengodak pengole Moria ras Mamre pebelin anak, kerinana tujunna gelah lit kedamen. Dame i bas jabu, adi enggo dame i bas jabu, tentu kedamen e banci sicidahken ku kalak si kelewetta, malem ateta, tentuna i bas kegeluhenta terpuji gelar Tuhan. Enda kami, semangat kam kerina nande kami Moria, tetap kam kerina megegeh, semana kam nande, ingantu nande, si ngkepkep kerina isi jabu. Enda banci sipeseh kami bas berngi enda, Tuhan si masu-masu katana, dingen si masu-masu kam kerina nande kami Moria. Bujur. Bujur, kataken kami man bandu, turang diaken Bapak Ekel Tarigan, Tuhan si masu-masu pelayanenndu, sehat mejuah-juah kam sada jabu, seh sekolah permen kami kerina. Bujur. Gundari si perpulung persembahenta, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 445. Seh paksana kita ku bas pertoton persembahan ras doa syafaat si babai seninanta Nora Nyonya Erik Surbakti ras turang kami diaken Bapak Ekel Tarigan. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang di surga, puji dan syukur kami naikkan ke hadirat-Mu, Tuhan, di mana pada hari ini Engkau boleh menyertai kami dalam ibadah PA Moria hari ini. Kiranya, Tuhan, dalam setiap pujian yang kami naikkan tadi, setiap pengejapen yang sudah diucapkan, dan juga firman yang boleh kami dengar melalui hamba-Mu, diaken kami, yang sudah disampaikan, itu semua boleh mengubah pribadi kami untuk lebih sungguh-sungguh lagi menjalankan kehendak Tuhan dalam setiap kehidupan kami. Pada kesempatan hari ini kami mau bersatu hati, Bapa, untuk menaikkan doa-doa syafaat kami, yaitu kami mau mendoakan persembahan yang sudah diberikan pada PA hari ini. Kiranya Tuhan Yesus yang memberkati dan menguduskan, sehingga persembahan ini dapat digunakan untuk sarana pelayanan gereja Tuhan. Tuhan yang memberkati setiap usaha pekerjaan kami, agar boleh semakin berkembang di dalam nama Tuhan Yesus saja, sehingga kami dapat dimampukan untuk terus mendukung dan menjadi alat Tuhan di dalam gereja Tuhan. Kami juga berdoa untuk pemulihan kesehatan dari Nande Elisa Sinuraya, Bapak Kris Ginting, Nande Sulastri Tarigan, dan Nande Lia Sembiring. Tuhan, kiranya Engkau yang memberkati kesembuhan kepada jemaat-Mu ini dari setiap mungkin yang mereka rasakan atau dari kondisi lemah yang saat ini mereka rasakan. Kiranya Tuhan yang mampukan dan menolong agar mereka dapat dikuatkan dan sembuh dari kelemahan tubuhnya. Biarlah pengharapan dan kasih Tuhan boleh mereka rasakan dalam menjalani perawatan yang mereka lakukan, sehingga pemulihan kesehatan ini pun boleh sempurna nantinya mereka terima dengan sukacita di dalam Tuhan. Kami juga berdoa untuk keluarga yang merindukan kehadiran anak, yaitu keluarga Ramsa Sinulingga, keluarga Edi Samta Tarigan, keluarga Diaken Erik Surbakti, keluarga Dedi Perangin-angin, keluarga Brahma Sembiring, keluarga Leo Ginting, keluarga Stephen Sembiring, keluarga Morris Sembiring, keluarga Erik Sitepu, keluarga Beni Hutabarat, dan keluarga Hendra Tarigan. Tuhan, kiranya Engkau yang boleh memberkati setiap kerinduan dalam keluarga ini, dalam khususnya untuk mempunyai anak dalam keluarga. Engkau yang boleh memberkati setiap usaha yang dijalankan oleh mereka, Bapa, baik itu dalam usaha, dalam pengobatan ataupun dalam perawatan yang mereka saat ini sedang jalani. Tuhan, kiranya Engkau boleh memampukan dan memberikan kesabaran untuk mereka dalam menjalani penantian ini. Biarlah di dalam penantian ini pun mereka boleh terus menyerahkan ke dalam tangan pengasihan Tuhan, sehingga pada waktunya nanti Tuhan boleh berikan di waktu yang terbaik, yang indah Tuhan boleh janjikan kepada mereka. Bapa, kami juga boleh berdoa untuk perjalanan vaksin booster agar boleh segera merata yang saat ini masih berjalan. Kiranya Tuhan boleh menyertai setiap prosesnya agar dapat berjalan dengan baik dan merata untuk seluruh masyarakat Indonesia dan dunia ini, agar ke depannya hanya di dalam kasih dan perlindungan Tuhan saja, melalui booster yang kami terima, kami semakin dilindungi dan dikuatkan dari berbagai virus atau penyakit yang ada di sekitar kami. Bapa, terima kasih atas penyertaan-Mu. Biarlah hanya di dalam nama Tuhan Yesus saja kami naikkan doa-doa syafaat ini. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tole iendesken kami pingko-pingko kami, sapat kami kempak Kam, o Tuhan. Ertoto kami nandangi kerina keadaan ekonomi jemaat i runggun GBKP Pamulang enda. La terligen matandu natap kempak kami kerina, o Tuhan. Terlebih i bas pasca pandemi enda, Bapa. Erbage-bage pendahin kami, erbage-bage usaha si lakuken kami. Tuhan, pasu-pasundu kerina. Bapa si melias, i bas kondisi pendahin ekonomi kami tentu melala rintangan, halangen, pasang surutna pe. Mekuah min atendu kempak kami kerina, o Tuhan, pasu-pasundu kami kerina. Kam si nampati kami, Kam si mbereken serpang pulah man kami kerina, gelah keadaan ekonomi kami banci meter pulih, stabil, gelah arah pendahin, arah usaha si lakuken kami, tuhu-tuhu tercukupi kerina kebutuhen geluh kami. Nanggo mate HP-ku e, Mak. Dibata si Mada Kuasa. Sini, sini HP-nya, Mak. Enggak kelihatan ini apa-apa ini. Kamera, kamera tadi. Tuhan si Mada Kuasa, ertoto pe kami nandangi kerina anak-anak Permata kami si sangana ndarami pendahin bage pe teman geluh. Tuhan, mekuah min atendu, sampatindu kerina anak-anak Permata kami i bas ia ndarami pendahinna. Tuhan si njujuri, Tuhan si nuduhken dalan tempa ia, gelah banci idatkenna pendahin si situdu ras peraten Tuhan. Janah pe, o Bapa, anak-anak Permata kami, si dilaki ras si diberu pe, melala enggo pantas erjabu. Dibata si Mada Kuasa, mekuah min atendu, Kam nuduhken pasangan geluh man bana. E maka sampati ia kerina Tuhan, pasu-pasu, gelah i bas paksana pagi anak-anak kami Permata kerinana banci idatkenna pasangan geluhna. Jenari, o Tuhan, ertoto pe kami nandangi kekelengen kami si sangana isoman Dita beru Gurpi, bage pe Bapa Arasel Sembiring. Dibata si Mada Kuasa, iendesken kami kekelengen kami enda tempa Kam, mekuah min atendu, o Tuhan, dudurken tanNdu si melias, pasu-pasu ia, gelah i bas ia ndalami isoman enda pe tetap ia erpengarapen dingen erpengendes man bandu, tetap paguh kinitekenna, gelah alu bage kekelengen kami enda pe meter pulah i bas Covid nari. Enda pengarapen kami, Tuhan, Tuhan si banca jadi situdu ras peratenNdu saja. Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami nandangi Moria si erulang tahun perjabun i bas tanggal 24 seh 30 Agustus 2022 enda. Bapa si Mada Kuasa, la terligen matandu nandangi kerina anak-anakndu si tergelar Moria i bas runggun GBKP Pamulang enda, i bas ia ngerayaken ulang tahunna, i bas ia enggo tambah umurna, tetap ia ipasu-pasundu, Kam tetap si mereken kesehatan, kejuah-juahen dingen kemalem ate man bana. Rikut pe ras kerina isi jabuna, Tuhan si masu-masusa. Dibata kami si Mada Kuasa, ertoto pe kami nandangi kekelengen kami, orang tua kami, Nande Mario, si paksa enda kurang sempurna kesehatenna erkiteken pelu ras batuk. Dibata si Mada Kuasa, dudurken tanNdu si melias Tuhan, urapindu ia, pasu-pasundu tambah ras pakeken pe kempak kekelengen kami enda, gelah tuhu orang tua kami enda banci meter malem i bas penakitna nari. Tuhan si Mada Kuasa, ertoto pe kami nandangi kerina rawan ni perpulungenndu i bas runggun GBKP Pamulang enda. I bas erbage-bage kecibal kegeluhen kami, i bas erbage-bage persoalen, subuk i bas pendahin, ekonomi, anak-anak ras jabu. Tuhan, mekuah min atendu, sampatindu kami kerina, o Tuhan, Kam si mereken serpang pulah man kami, gelah kerina kami ngasup ngalaken perbeben kegeluhen enda, jadi pemenang kami erkiteken Kam Dibata si nampati kami, Kam Dibata si masu-masu kami. Endam pertoton dingen pengendesen kami, o Tuhan, la sempurna pertoton enda, tek kami Kam si ngkuhisa i bas paksana, sebab reh kami ertoto erkelangken AnakNdu Jesus Kristus si enggo ngajari kami kerina pertoton Tuhan. Ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min ibaba kami i bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur, man kam diaken kami ras Nora. Gundari seh kita i bas POMO, man kam senina kami Nande Hans Ginting. Dipersilahkan kami. Bujur i bas kesempatan enda, bage ka pe bujur ning kami man diaken turangku Bapak Ekel Tarigan, i bas berngi enda enggo mereken kesimpulen i bas kita PA Moria i bas berngi si sendah, Dibata si masu-masu pelayanenndu, Dibata si masu-masu seisi jabundu. I jenda kami ermomo bas pengurus Moria nari, e mekapken i bas wari Rabu, tanggal 7 September 2022, kita lit PA gabungan rayon. I ja i temana e mekapken ertunas i bas rumah, ibuat i bas Masmur 92 ayat 13 seh 16. Enda pagi radu ras kita kerina ngikuti PA gabungan rayon enda i bas via Zoom jam 4 keraben. I jenda ihadiri rayonta e mekapken kai saja ya, Pamulang, Kebayoran, Pasar Minggu bage ia. Jadi mari radu ras pagi kita guna menghadiri PA gabungan enda. Janah pe i jenda pe itekanken kami ka i bas, lit denga momota si deban. Jenda i bas PA wari Selasa si reh, e mekapken, uga enda. La kidah jelas enda layar enda. Selasa 2 minggu lagi, 13 September, Kak. Oh gitu. Kesimpulan juga sama petugasnya dengan hari ini? Tugasnya sama dengan hari ini kayaknya ini. Makana aku enggo jebak. Yang lain dulu, Kak. Ya. Oke, yang lain dulu ya. Jadi lit momo i bas kami seksi kesaksian, e mekapken wari Sabtu enda, mari radu ras kita erlajar, apa, erlajar rende, guna HUT Mamreta pagi i bas wari Minggu enda, i ja pagi kita rende i bas ibadah kedua, janah pe kita latihen i bas gereja jam 7 berngi, 6.30 ya, 6.30 berngi, ras pe ula kita lit si tading-tading bage ia. Jadi asa bancina i bas wari Minggu si reh enda, i bas ibadah kedua, kita kerina pake nuansa merah ya, adi lit legotta, si pake baju legot Moriata. Bage ia, perbahan lit acara HUT Mamre i bas wari Minggu enda. Jadi, mari radu ras kita adi lit baju legotta, si pake baju legotta. Dikune la kin pe pagi lit baju legotta, ula ka jadi masalah, si pake saja nuansa merah. Bage ia. Jadi iterusken kami ka momo, enda petugas bunga altar e mekapken tanggal 4 September, hari Minggu enda, e mekapken Morianta Nande Dombat Tarigan ras pe Nande Felicia. Lit denga ka momota? Oke, mungkin si petugas minggu si reh kubacaken saja ya, Kak, ya. Oke, siap. Senina Moria, minggu si reh tanggal 7 me ndai kita PA gabungan rayon, e maka kari kita mulihi PA Moria Runggun tanggal 13 ya. Jadi Selasa 2 minggu ke depan, 13 September 2022. Kari si ertugas ya, moderator e mekap Nora Nande Adrian Ketaren. Doa pembuka Nande Brema Sembiring, pembaca Alkitab Nande Kiandra Situmorang, kesaksian Nyonya Leo Ginting dan Nande Anastasia Sinulingga, doa kesimpulan Nande Oci Sembiring, kesimpulan ibabai diakenta Bapa Nial Tarigan, doa syafaat Nora Nande Ikas Tarigan ras penyimpul, petugas momo Nande Marcela Sitepu ras penutup Nande Frismadianta Sembiring ras multimediata kari Nande Alven Surbakti. Oke, enda me momo man banta kerina. Bujur ikembaliken kami ku moderator. Bujur. Selanjutnya, e mekap kita doa penutup si babai Eda Nande Fanya Tarigan. Mari Senina Moria yang dikasihi Tuhan, kita bersatu di dalam doa. Kemuliaan hanya bagi-Mu, Tuhan, Allah Bapa kami yang berada di dalam surga. Tuhan, terima kasih Engkau telah menemani kami dari awal, pertengahan, hingga akhir kami mengikuti ibadah PA Moria pada malam hari ini. Bapa, berkati kami satu persatu, Tuhan, Moria di Runggun Pamulang ini, dan juga yang bertugas pada malam hari ini, diaken kami, Bapak Ekel Tarigan yang memberikan kesimpulan, dan juga senina-senina kami Moria yang bertugas pada malam hari ini. Kiranya Tuhan memberkati pekerjaannya, pelayanannya, dan juga keluarganya, Tuhan. Bapa di surga, kami mau menutup ibadah PA pada malam hari ini. Apa yang sudah kami dapat pada malam hari ini, Tuhan, kiranya kami boleh melanjutkan firman-Mu dan menggunakannya dalam kehidupan kami di hari-hari selanjutnya juga, Tuhan. Dan juga, Tuhan yang baik, berkati istirahat kami pada malam hari ini, agar kami boleh besok bangun dengan tenaga dan semangat yang baru untuk kami melanjutkan segala aktivitas kami dengan hati dan pikiran yang penuh sukacita, Tuhan. Terima kasih, Bapa yang baik, ini kami anak-anak-Mu, Tuhan. Kami datang melalui satu nama yang kudus, yaitu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Amin. Bujur, Eda Nande Fanya. Jadi, secara keseluruhan, PA Morianta berngi enda enggo dung, enggo erdalan alu mehuli, puji Tuhan. Bujur kataken kami man kam, turang kami, diaken Bapa Ekel Tarigan, Tuhan si masu-masu pelayanenndu, Tuhan si masu-masu jabundu ras seh sekolah permen kami kerina. Bujur man kam kerina si enggo muat bagin i bas pelayanen i bas PA-nta berngi enda, Tuhan si masu-masu pelayanenndu, kesehatenndu, ras kerina isi jabundu. Bage pe bujur man banta kerina senina Moria si enggo bergabung i bas PA berngi enda. Jumpa ka kita i bas PA gabungan ras PA runggun bas tanggal 13 September. Sehat ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bujur. Masih ada tambahan? Omo, Ketua, enggo kerina? Bujur sudah, Kak. Cuma ipersingeti kami man banta kerina, di waktu nanti PA gabungan ada dress code warna merah, jadi kita pamulang erbaju warna megara kita kerina pada saat kita Zoom. Jadi ras-ras kita kerina, walaupun mungkin nanti masih ada yang di kantor, atau mungkin dalam masih perjalanan, banci kari si ikuti di dalam perjalanan. Bujur, e saja kuakap, Kak. Oke, bujur, Ketua. Jadi, enggo dung me PA-nta berngi enda? Ya, salam sehat man banta kerina, mejuah-juah, selamat beristirahat, Tuhan si masu-masu. Masu-masu. Jadi, seperti biasa, sebelum kita meninggalkan Zoom kita, coba kita buka dulu ya semuanya video kita. Tadi ada sekitar 71 account. Ya. Satu, dua, tiga. Next, satu, ditahan dulu ya. Satu, dua, tiga. Halaman terakhir, satu, dua, tiga. Ya, bujur senina Moria, bujur abang diaken, sehat-sehat kita kerina. Bujur, bujur man bandu kerina, Moria. Bujur, selamat malam Moria semua. Bujur man banta kerina Moria. Bujur semua. Bujur, selamat malam. Bujur semuanya, selamat malam, selamat istirahat. Izin leave. Ku end ya.